Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Governu Rona. Programa Governu Rona hanesan programa importante ida husi Nono Governu Konstitusionál, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé servisu hamutuk ho Media Timor Post. Iha edisaun datoluk ohin, ita sei ko'alia asuntu kona-ba seguransa sosiál. I ita mós hatene katak durante ne'e ita akompaña mosu mós polémika iha terrenu ne'ebá, kona-ba oinsá maka benefisiáriu sira bele asesu ba iha seguransa sosiál. No marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, bainaka na'in-tolu, inklui Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, ne'ebé sei lori ita hatene kle'an informasaun kona-ba seguransa sosiál ne'e rasik. Bainaka na'in-tolu ne'e maka, iha sorin liu ne'ebá, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Señór Arlindo Pinto. Obrigadu ba telespetadór sira. I iha klaran, reprezentante husi sosiedade sivíl, diretora organizasaun Working Women Center Timor-Leste, Mana Ricar Pascuela. Benvindu. Obrigada ba konvite, mana. I iha liu ha'u-nia sorin, Diretór Ezekutivu Interinu Kompañia Media Timor Post, Señór Abraham de Jesus. Benvindu. Obrigadu i loron di'ak ba haree-na'in televizaun live streaming Timor Post. Dala ida tan benvindu i bondia ba ita hotu. Bondia. Uluk nanain ha'u-nia perguntas ha'u dirije ba Prezidente INSS. Tanba ita hatene katak ita-nia komunidade balun i liuliu benefisiáriu husi seguransa sosiál ne'e rasik, i balu to'o kestiona. Ne'ebé ha'u hakarak husu, saida maka seguransa sosiál ne'e rasik no oinsá ninia implementasaun no ninia benefísiu ba iha be benefisiáriu sira ne'e oinsá? Obrigadu barak ba pergunta dahuluk, ha'u dala ida tan ha'u Arlindo Pinto, nu'udar Prezidente INSS. Obrigadu mós ba konvite ne'ebé maka husi Timor Post konvida INSS atu bele aprezenta kona-ba sistema seguransa sosiál. Kona-ba seguransa sosiál ne'e direitu fundamentál ida ba sidadaun hotu-hotu. Agora, ita tenke hatene saida mak seguransa sosiál ne'e. Iha Konstituisaun da Repúblika, artigu 56, nia hatete katak sidadaun hotu-hotu iha direitu ba seguransa sosiál no hetan asisténsia sosiál. Liga ba Deklarasaun Universál Direitus Umanus, iha artigu 22, mós hatete katak sidadaun hotu-hotu sei hetan seguransa sosiál iha ninia vida tomak. No mós sei hetan protesaun sosiál iha ba ninia sidadaun sira. Tanba ne'e maka objetivu ba seguransa sosiál ne'e saida? Objetivu seguransa sosiál ne'e para atu bele garante ita-nia futuru ba ita-nia vida moris tomak. Garante ita-nia futuru ba ita-nia jerasaun ba jerasaun. Ida-ne'e mak durante ne'e, iha 2016, liuhusi dekretu lei númeru 47/2016, ne'ebé maka harii, kria Institutu Seguransa Sosiál, hodi atende administrativamente para atu responde ba nesesidades sidadaun sira-nian, no mós atu atende ba kontribuisaun liuliu ba rejime kontributivu no naun-kontributivu sira durante ne'e iha INSS. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo, kona-ba pergunta atu kestiona kona-ba kontribuinte sira ka ou ema sidadaun sira ne'ebé mak durante ne'e kontribui. Em prinsípiu loos, tanba konforme husi ita oinsá para atu bele hatene informasaun sira husi seguransa sosiál. Dala barak, ita seidauk entende di'ak kona-ba seguransa sosiál ne'e ne'e, durante ne'e ita kontribui, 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 kontribui ba seguransa sosiál ne'e ne'e, oinsá. Iha ita-nia dekretu-lei nomor 12/2016, liuliu ba rejime kontributiva, hatete katak ba traballadór ida ne'ebé mak kontribui ho 4% no empregadór sira ne'ebé kontribui ho 6%, hamutuk 10% husi rendimentu ne'ebé maka traballadór hetan kada fulan. Agora, bainhira mak ha'u bele rekere ha'u-nia kontribuisaun? Ita iha administrasaun ba iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, ita loke oportunidade kualkér tempu, sidadaun ida-idak bele rekere ninia kontribuisaun. Husi ne'e maka ita foin bele fó informasaun kle'an, bainhira mak nia bele hetan ninia direitu ba iha seguransa sosiál. Bainhira mak nia bele hetan direitu ba kontribuisaun sira ne'ebé mak durante ne'e iha. Tanba husi 2016, ita kria regra lubuk ida ne'ebé maka atu regulariza, liuliu kona-ba sistema de seguransa sosiál, halai ba rejime kontributivu nian. Liuliu rejime kontributivu repartisaun. Implementasaun ne'e hahú iha sá tinan? Ita-nia implementasaun hahú iha 2017. Hahú 2017, husi 2017 ita hamosu regularizasaun lubuk ida ne'ebé maka atu define kona-ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba iha seguransa sosiál. Ne'e sidadaun hotu-hotu. Entaun, sidadaun ne'ebé la servisu mós, la servisu iha kompañia ou instituisaun? Ba sidadaun sira ne'ebé maka la hetan lukrativu husi ninia rendimentu. Ne'e ita halai liu ba SAI, ema bolu naran sistema apoiu idozus invalidez. Agora, durante ne'e mós, se ita liga ba rejime seguransa sosiál, ita ba rejime naun kontributivu. Hetan orsamentu ne'e husi ne'ebé? Hetan orsamentu husi administrasaun sentrál, para atu bele atribui ba benefisiáriu sira ne'ebé maka durante ne'e menus, durante ne'e la iha rendimentu, ho nia idade ne'ebé maka avansadu. Entaun, durante ne'e ita aplika hela, i kona-ba rejime naun kontributivu, ou SAI, subsídiu de apoiu idozus invalidez ne'e ita komesa hahú iha 2008. 2008. 2008 mai to'o ohin loron ita sei, ita agradese tanba iha polítika nonu governu nian ne'ebé mak foin daudaun iha mudansa fila fali ba dekretu-lei ne'e hodi aumenta subsídiu ba ita-nia idozus ho invalidez sira. Liuliu ba ita-nia ferik-katuas sira. Ha'u ba fali de parte sosiedade sivíl nian. Ita ko'alia kona-ba seguransa sosiál nian. I hanesan be OBSTL durante ne'e servisu mós ba iha luta ba direitu be ita-nia maluk sira ne'ebé servisu hanesan traballadór doméstika ninian. Agora, husi parte OBSTL nia luta ne'ebé halo tiha ona, oinsá maka sira bele be asesu ba iha seguransa sosiál ninian? Será que husi parte maluk sira be traballadór doméstika durante ne'e balun asesu ona ba iha seguransa sosiál ka oinsá? Di'ak. Hanesan ohin ita dehan katak seguransa sosiál abranje ba sidadaun hotu ne'ebé mak sira hetan lukru husi servisu ne'ebé ke sira hala'o. Diferente uitoan ho ita-nia maluk traballadór doméstiku. Traballadór doméstiku to'o ohin loron mós sei hasoru dezafiu oioin atu bele tama iha sistema seguransa sosiál. Primeiru, aleinde tanba sira hetan eskluzaun husi jurídiku, sira-nia protesaun legál la iha, i iha husi rejime seguransa sosiál nia rasik mós aplika ba sira maibé fakultativu. Ne'ebé ne'e fila fali depende fali ba sira-nia empregadór. Agora, situasaun ne'ebé ke agora daudaun traballadór doméstika hasoru, rendimentu ne'ebé ke sira hetan dala ruma la mantein, diferente. I haree mós ba sira-nia tempu ba servisu, durasaun ba servisu. Dala ruma fulan 3, i dala ruma fulan 6 de'it, i iha balu, iha servisu, iha família ida, maibé ho tempu naruk. Maibé wainhira ita kestiona kona-ba prosesu atu tama iha seguransa sosiál, iha ida tan mak halo sira difikulta ba sira atu asesu maka prosesu ka atu tama iha sistema rejistu. Sistema rejistu i ida mós kona-ba tarefa ka taxa. Hanesan ohin ita mensiona katak ita hatene empregadór 6% sira-nia kontribuisaun, no mós traballadór 4%. Maibé ida-ne'e difisil tebes ba sira. Dala ruma wainhira sira atu hato'o sira-nia kestaun kona-ba atu asesu tama iha seguransa sosiál, wainhira sira rona katak seguransa sosiál bele fó benefísiu, wainhira sira reforma ona, sira hakarak tebes atu kontribui mós iha seguransa sosiál. Maibé fila fali wainhira sira hato'o ka deklara ba sira-nia empregadór. Sira-nia empregadór iha kestaun oioin. Primeiru maka se hanesan ne'e ita tenke aumenta tan 6% ba nia saláriu kada fulan. Depois, wainhira kuandu nia fulan 3, sé mak atu bá rejistu fila fali. Ida tan maka ne'e. Depois, wainhira sira atu rejistu, prosesu oioin. Entaun, halo sira mós dúvidas. Iha ida ne'e maluk traballadór doméstika ne'ebé ke ami akompaña hodi bele rejistu, nia bá rejistu duni iha sistema seguransa sosiál, maibé ho fakultativu. Ne'ebé nia rasik mak kontribui 10% ne'e ba nia an, ba rejime seguransa sosiál. Tanba nia ho idade ne'ebé ke foin-sa'e, no mós nia haree, nia komprende didi'ak katak ida-ne'e be sei benefísiu ba nia. I agora daudaun nia servisu iha patraun ne'e atu la'o ona ba tinan 4 atu ba 5. Nia patraun hatene nia rejistu, nia patraun akompaña, maibé nia selu rasik. Ne'e ida. Iha seluk fila fali, iha patraun balu mak sente hanesan, ami sente ida-ne'e la presiza tanba lei la iha, lei la dalan ba, imi la iha atu rejistu. Imi penting saida, dala ruma sira ko'alia hanesan ne'e. Maibé nafatin ami nu'udar organizasaun sosiedade sivíl ne'ebé mak servisu atu luta, advoka ba sira-nia direitu, traballadór iha setór informál hanesan ne'e barak sira-nia prezensa agora daudaun. La'ós de'it traballadór doméstiku. Ne'ebé ke barak hanesan mós sira ida servisu ambulante, ka iha estrada ninin, negosiante sira. Sira mós iha hanoin atu kontribui mós iha seguransa sosiál. Maibé sira presiza ida maka dalan no legál ba sira. Katak deklara katak sira mós tama hola parte mós iha ita-nia eskema protesaun sosiál nian. Sin, ha'u bá fali iha be kontribuidór ba iha sistema seguransa sosiál ninian. Oinsá husi parte be hanesan kontribuidór ba iha be seguransa sosiál. Sá problema mai durante ne'e husi ita-boot nia be parte hasoru, liuliu bainhira atu ba iha direitu traballadór sira ne'ebé durante ne'e servisu iha instituisaun Timor Post ne'e rasik. Di'ak, obrigadu dala ida tan. Seguransa sosiál. Ha'u hanoin Timor Post komesa kontribui, sai kontribuinte ba seguransa sosiál iha outubro de 2018. Se la sala, iha tempu ne'ebá ami hetan, antes ne'e ami hetan sosializasaun husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál duni. Iha tékniku balun, na'in rua, na'in tolu ne'ebé mak mai halo sosializasaun. I ami sente katak, ami hanoin katak ida-ne'e iha benefísiu duni ba ita, ami empregadu sira. Agora, durante besik tinan 5 ona, besik tinan 6 ona, tinan 5, outubru agora, sai ba tinan 6. Iha sá difikuldade sira mak ami hasoru, hanesan kontribuinte ka ou kontributór. Ami foufoun, hanesan kompañia ou empreza privada. Foufoun ami entuziazmu hakarak kontribui ba rejime seguransa sosiál ida-ne'e. Entaun foufoun ami-nia staff ou ami-nia empregadu hamutuk kuaze 60 pessoas, hotu-hotu iha devér atu bá rejistu iha ne'ebá. Entaun, husi ne'e, hanesan ohin señór prezidente ko'alia katak 4% husi vensimentu, 6% husi empregadór. Prontu, ami ezekuta tuir ida-ne'e. Agora, buat difikuldade ne'ebé mak ami hasoru mak ne'e. Depois de hanesan ami kontribui besik tinan neen ona, maibé tempu hanesan ami-nia empregadu balun nia tinan to'o, ou reforma. Agora, formulasaun ne'ebé mak ami-nia staff ne'e atu hetan ne'e mak sei konfuzaun boot. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan difikuldade, ami bá rekere, ami-nia tékniku sira bá rekere, maibé ikus mai iha ne'ebá hanesan burokrasia naruk. Entaun, buat ne'e halo hanesan difikulta ami, halo ami konfuzaun. Mas prontu, ohin señór prezidente esplika buat balun ona. Ha'u hanoin di'ak, maibé atu kle'an liután ha'u hanoin orsida to'o iha ne'ebá, señór prezidente bele, ou bele liuhusi tékniku balun, bele esplika kle'an liután ne'e formulasaun. Sin, ya. Orsida ita sei tama be pergunta sei tama ba ne'ebá. Maibé ha'u hakarak fila fali ba iha prezidente nian. Tanba ohin mós be husi parte sosiedade sivíl, liuliu ita-nia maluk traballadór doméstiku ne'ebé to'o ohin loron seidauk bele asesu ba iha sistema seguransa sosiál ninian. Entaun kritériu prinsipál ne'ebé husi be governu liuhusi INSS iha ne'e oinsá? Será que be sidadaun hotu-hotu, i liuliu ba sira ne'ebé servisu ona, sira bele asesu hotu seguransa sosiál, maibé oinsá ho traballadór doméstika, tanba hanesan ohin dehan empregadór balu labele be kontribui tanba la iha baze legál ida. Agora oinsá mak husi parte INSS bele responde ida-ne'e? Bem, kona-ba traballadór doméstiku durante ne'e kontribui liuhusi adezaun fakultativa. Agora, iha kontribuisaun liuhusi adezaun fakultativa konforme nia hili valór ne'ebé maka husi regularizasaun husi INSS fó sai. Nia entre hili 100, 200, 300, 400, nia hili, entre hili ida, atu nune'e husi entidade ka trabalhadór ne'e, nia bele kontribui ho valór 10%. Agora, liga fila fali ba ajénsia ka kompañia sira ne'ebé maka husi ita-nia traballadór doméstiku sira haknaar an ba. Iha fulan ida liubá, ita hasai ona sirkulasaun ba setór públiku no setór privadu hotu-hotu. Atu kompañia hotu-hotu, setór privadu hotu-hotu, hodi rejista, hodi hetan kona-ba sertifikasaun de dívida seguransa sosiál. Ita dekretu-lei, iha. Ita-nia regularizasaun, regulariza kona-ba liuliu ba setór privadu ne'e. Agora, se ita liuhusi sertifikasaun de dívidas ba seguransa sosiál liuliu ba setór privadu sira, setór privadu sira iha obrigatóriu atu bele kontribui ba seguransa sosiál. Liuliu ba traballadór, empregadór, traballadór no empregadór sira. I durante ne'e maka iha tinan ida-ne'e ita aplika, iha dekretu-lei ne'e komesa hahú iha fulan Outubru iha tinan 2023. No mós agora ita komesa hahú daudaun ona regulariza liuliu ba setór privadu sira. I finalmente, iha Janeiru, Fevereiru, ita hetan rejistrasaun husi empregadór, entidade empregadór sira ne'ebé mak ho kuantidade 4.900 e tal, maibé depois de sirkulár ne'e sai, entaun iha fulan ida, Marsu, Abríl, ita hetan ona ita-nia traballadór, empregadór, inklui setór privadu sira ne'ebé maka atu bele rejistu iha seguransa sosiál. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo. Agora, oinsá atu regulariza fila fali ba ita-nia traballadór sira ou ita-nia entidade sira, empregadór sira ne'ebé maka ho negósiu ambulante sira. Ita seidauk iha dekretu. Maibé depois de agora ekipa sira prepara i i semana ida liubá ami husi Konsellu Ministru konvida ami halo aprezentasaun ida kona-ba sistema seguransa sosiál. Ne'ebé mós ami rekomenda ona katak ami husi ekipa INSS prepara hela kona-ba regularizasaun liuliu atu regulariza ita-nia negósiu ambulante sira, atu espanda tan, atu loke tan ba ita-nia entidade empregadór sira ne'ebé maka durante ne'e ne'e seidauk tama iha, seidauk, Informál, eh? Liuliu iha ita-nia empregadór informál sira ne'ebé mak durante ne'e seidauk regulariza sira liuliu ba iha sistema seguransa sosiál. Ida-ne'e maka agora iha ita halo preparasaun hela. Ne'ebé ha'u hanoin kona-ba kontribuinte sira ne'ebé mak durante ne'e kontribui, ita garante hela sira-nia kapitál ka sira-nia orsamentu sira ne'ebé mak durante ne'e sira rai ka ou kontribui hela ba seguransa sosiál. Bainhira nia remata ninia knaar nu'udar traballadores, nia bele rekere, se tuir regula ne'ebé mak ita regulariza ona para ita bele kontribui fila fali pensaun ba sira, ita fó ba sira. Mas infelizmente, ba traballadór sira ne'ebé maka durante ne'e hetan pensaun sira, i ne'ebé mak ativu mós agora iha liuliu ba setór privadu, liuliu mós ba setór públiku sira, agora la'o hela. Ida-ne'e mak durante ne'e ita regulariza. Agora, nafatin iha be prezidente nian, vantajen ho be dezvantajen husi be seguransa sosiál ne'e rasik mak saida? Liuliu ba iha benefisiáriu sira-nian. Liuliu vantajen ba kontribuisaun seguransa sosiál. Ita-nia vantajen mak ita bele garante ita-nia futuru iha aban-bainrua. Ita hetan dezvantajen maka wainhira ita kuandu la kontribui, ita nu'udar traballadór, ita servisu iha fatin ida, aban-bainrua kuandu ha'u sai husi fatin ne'e, empregadór sira ne'ebé la garante ita-nia futuru ba aban-bainrua. Ida-ne'e mak dezvantajen ne'ebé mak traballadór sira hetan. Iha esperiénsia tinan hirak liubá, sosiedade sivíl, ita-nia ativista sira halo asaun tanba empregadór sira ne'ebé maka abandona hela traballadór sira ne'ebé maka durante ne'e haknaar an ba iha ajénsia ida ou instituisaun ida, iha ajénsia ida. Liuliu ita liga ba setór privadu. Se kuandu traballadór ida nia servisu, depois kompañia ne'e ninia rendimentu ne'e la iha. Traballadór ne'e husik traballadór, traballadór iha direitu tanba iha lei de traballu, bainhira ita atu hapara ema, bainhira nia remata, nia tenke ema bolu naran PHK. Depois ita husu ba kompañia, sira sai ona, ita-boot sira la iha PKH, tanba ne'e mak durante ne'e ita hasoru problema. Tanba ne'e mak se wainhira seguransa sosiál ne'e mosu, liga ba setór privadu, liga empregadór sira para hotu-hotu kontribui ba seguransa sosiál. Atu nune'e wainhira ita-boot sira para iha fatin ida, ita bele rekere fila fali ba ita-nia pensaun sira ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira kontribui hela ba seguransa sosiál. Nune'e husi kompañia ne'e tanba ida-ne'e mak ita mós ita regulariza hela empregadór ne'e. Tanba ne'e maka empregadór nia kontribui 6% aumenta tan traballadór nia kontribuisaun 4% para 10. Wainhira kompañia ne'e remata ou ninia la hetan rendimentu ka nia sesa ka nia kompañia taka, informa ba traballadór sira para atu rekere fila fali ita-boot sira-nia kontribuisaun ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira kontribui seguransa sosiál. Tanba husi só seguransa sosiál maka wainhira sira kontribui só seguransa sosiál, ita bele atribui fila fali pensaun sira ne'ebé mak ho kategoria, entre pensaun mínimu, pensaun superiór, konforme ita orsida haree tinan hira mak ita bele kontribui, no ita komesa hahú husi ne'ebé. Tanba ita iha sistema ida ne'ebé mak atu regulariza, halo kontajen ida, akumulasaun ida ba ita-nia traballadór sira ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba seguransa sosiál. Di'ak, molok ha'u atu be husu tan kona-ba bainhira mak be benefisiáriu sira bele asesu ba sira-nia seguransa sosiál. Bainhira mak bele foti. Ha'u hakarak pasa fali ba tahan lai. Ha'u hakarak pasa fali ba iha be kontribuidór ninian. Tanba ohin mensiona katak bainhira kuandu be funsionáriu ruma, nia kuandu nia idade tama ona be idade reforma nian, nia reforma, entaun nia bele asesu ninia seguransa sosiál ne'ebé durante ne'e nia kontribui tiha ona. Agora husu hela husi parte be kompañia Media Timor Post ne'e, liuliu kontribuidór ninian. Durante ne'e hanesan ohin ita-boot mensiona mós katak iha be fallansa ou iha difikuldade ne'ebé kompañia Timor Post hasoru, liuliu ba iha funsionáriu balun ne'ebé reforma tiha, maibé bainhira nia atu rekere, atu asesu ba seguransa sosiál ne'e, ne'e iha difikuldade ida. Karik bele be esplika uitoan sá difikuldade mak ita-nia be maluk funsionáriu ne'e enfrenta, no oinsá mak kompañia bele ajuda bele rezolve. Di'ak, ha'u-nia, ha'u halai liu ba pergunta ne'e ba liu espesífiku uitoan. Agora, iha ne'ebá, iha buat rua. Kuandu ha'u hetan pensaun, ha'u-nia idade to'o 60 anos, signifika automatikamente ha'u reforma. Reforma. Maibé bainhira ha'u bá rekere iha seguransa sosiál. Ha'u bá rekere seguransa sosiál, iha mós durante ne'e ita polítika governu fó osan terseira idade. Terseira idade ba ita-nia idozu sira, terseira idade. Entaun buat rua ne'e halo konfuzaun. Ami-nia empregadu ida, konfuzaun ho buat rua ne'e. Ha'u atu seguransa sosiál ou ba iha terseira idade ne'e. Enkuantu ita bele asesu ida de'it, rua ne'e ita labele asesu hotu. Se ha'u bá, ha'u simu terseira idade nia osan, entaun seguransa sosiál ne'e ha'u labele asesu. Buat rua ne'e halo situasaun sai hanesan polémika ida ne'ebé mak kontribuinte sira hasoru. Durante ne'e sai kontribuinte. Depois de pensaun sai benefisiáriu. Mas ida-ne'e mak sai hanesan polémika ida ne'ebé mak ami hasoru, ou problema, difikuldade ne'ebé ami hasoru. Será que husi parte be ita-boot sira-nia parte mós hasoru ba enfrenta situasaun hanesan ka oinsá? Sin. Traballadór doméstika ne'ebé mak dadus iha ami, sira ne'ebé mak mai ho sira-nia voluntáriu. Ne'ebé kategoria katak ami la'ós ajénsia, ami organizasaun de'it. Ne'ebé agora daudaun ami prosesu hela oinsá atu sira mós bele rejistu tama iha sistema seguransa sosiál. Difikuldade seluk tan ne'ebé mak hasoru maka falta sosializasaun. Oinsá atu seguransa sosiál ne'e benefisia mós sira traballadór setór informál, hanesan traballadór doméstika. Se karik memang seguransa sosiál ne'e bele abranje mós ba sira, di'ak liután atu halo katak seguransa sosiál ne'e bele halo formaliza ba sira-nia profisionál de servisu. Saida mak ami agora halo, primeiru maka rekolla sira-nia dadus de servisu, ne'ebé ke agora daudaun iha, i informa mós ba sira-nia empregadór rasik. Tanba ita hatene katak maioria ita-nia traballadór doméstiku, servisu ne'ebé ke sira hetan buka rasik. La'ós liuhusi ajénsia. Karik iha ajénsia iha, mungkin ajénsia mak sei bá rejista. Maibé ba maioria sira iha ami-nia lista, sira buka servisu rasik, i informa ba sira-nia empregadór hodi bele hetan aseitasaun. Tanba wainhira rejista kan presiza atu hatama mós naran empregadór nian. Katak ha'u hetan emprega ida-ne'e, ha'u-nia saláriu 80 kada fulan, i ha'u hakarak kontribui seguransa sosiál. Maibé problema ida maka hanesan ohin señór Prezidente, tarefa ka taxa atu sira bele kontribui mós hanesan traballadór setór formál sira seluk. Hodi aban-bainrua ba futuru hanesan ita dehan katak sira reforma ona, sira bele goza uitoan sira-nia kontribuisaun durante ne'e. Dala husi dadus ne'ebé ke ami iha, sira maioria sira aseita, parese iha tempu badak mós ami sei lori atu sira bele bá rejistu iha ne'ebá, maibé sei dúvida sobre sira-nia kontribuisaun ne'e, valór de kontribuisaun. Tanba iha ne'ebá hanesan ohin señór Prezidente temi antes ne'e katak sira tenke hili ida ne'ebé mak sira tama kategoria ida ne'ebé. ita hatene rasik katak sira-nia rendimentu mós la'ós menetap, dala ruma fulan tolu, fulan haat, ida-ne'e mós ami esplika ba sira. Wainhira ó para husi patraun ida, ó tenke bá fila fali, informa fila fali seguransa sosiál, katak ó muda ona ó-nia patraun, mai fali ida-ne'e, update nafatin, hodi ba sira. Karik ida-ne'e mak dala ruma hanesan sei iha ba sira hanesan sei barreira kona-ba sistema rejistu, no mós iha sira-nia tarefa, kontribuisaun. Prezidente, bele responde preokupasaun ita-nia maluk benefisiáriu balun. Bainhira nia tama ona idade reforma, nia reforma tiha ona, maibé asesu ba seguransa sosiál, iha ne'ebá mosu mós polémika ida, katak tanba nia mós tama ona idade ida be terseira idade ninian, i ao mesmo tempo nia mós reforma husi instituisaun ida. Entaun buat rua ne'ebé nia bele asesu hotu, nia bele asesu ba seguransa sosiál, nia mós bele asesu ba terseira idade ninian. Agora, oinsá mak husi parte be INSS bele be responde ida-ne'e? Será que be nia bele asesu buat rua ne'e ka, ou só nia bele asesu ba ida de'it? Bem, fali ba señór diretór husi kontribuinte ninian. Ha'u liga fila fali ba, ha'u responde lalais kona-ba señora diretora ninia preokupasaun kona-ba liuliu ba ita-nia traballadór doméstiku sira. Informasaun sira husi parte INSS, agora ita iha ona portal de transparénsia, website ida ne'ebé maka informasaun hotu-hotu, inklui lejizlasaun, regulamentu sira iha hotu iha portál ne'e rasik. Entaun, la'ós ida-ne'e de'it, maibé formuláriu mós. Formuláriu ba inskrisaun sira-ne'e, no formuláriu ba rekerimentu sira-ne'e, ita iha hotu iha portál de transparénsia. Agora, tanba sá mak ita, foin daudauk ita-nia portál ne'e ita lansa tiha fulan Marsu, Fevereiru liubá, tanba haree mós ba ita-nia rekursu. Rekursu sira ne'ebé mak la abranje ba instituisaun hotu-hotu atu halo sosializasaun. Atu halo sosializasaun. Tanba ne'e mak ita hamosu tiha ita-nia website ka portál transparénsia ne'e, para sidadaun hotu-hotu, públiku hotu-hotu bele hatene informasaun kona-ba sistema de seguransa sosiál, inklui prosedimentu sira ba inskrisaun sira ne'ebé mak ita atu tama ba seguransa sosiál. Ne'e ita tau ita ne'ebá. Hanesan preokupasaun husi diretora sira-nian ka, diretora nian katak di'ak liután ita bele organiza sira, liuliu ba ita-nia traballadór doméstiku sira, para iha tempu badak, atu bele koordena hamutuk ho parte ekipa sira husi INSS hodi halo rejistrasaun ba seguransa sosiál atu nune'e aban-bainrua labele difikulta sira iha futuru mai. Ida. Ida segundu, kona-ba pergunta primeiru, liga fila fali ba pergunta ne'ebé mak ohin señór diretór hato'o, durante ne'e ita atribui ba pensaun sira, liuliu ba pensaun liga ba rejime kontributivu, no mós naun kontributivu, la'o di'ak hela. Ita tama fila fali ba rejime tranzitóriu, maka ba traballadór sira ne'ebé maka hetan pensaun reforma ka pensaun sosiál, husi seguransa sosiál ho valór mínimu ne'e. Entaun, ita liga ba rejime tranzitóriu ho Dekretu-Lei númeru 6/2016, 29 de Fevereiro, nia regulariza kona-ba rejime tranzitóriu nian. Agora, rejime tranzitóriu ne'e wainhira traballadór ida ne'ebé mak kontribui ho saláriu mínimu, ho tinan 5 mai leten, tinan 5, maka valór mínimu tebes. Tanba ho nia durante nia kontribuisaun mínimu, por ezemplu, nia 115 dólar, depois, ne'e saláriu mínimu. Saláriu mínimu ba traballadór ida, tinan 5 nia kontribui. Wainhira ita halo sistema kalkulativu ba iha seguransa sosiál, Durante tinan 5 nia kontribui ne'e, kada ita atu atribui pensaun ne'e ne'e, nia hetan de'it valór entre 38 to'o 40 dólar por mês. Bainhira ita halo akumulativu ida ba ninia pensaun durante tinan 5. Entaun, valór ne'e mínimu husi rejime não kontributivu ida 60 dólar, entaun, orsida ita halo pensaun akumulativu ida, hamutuk ho pensaun ida não kontributivu ne'e, ho rejime não kontributivu ne'e. Katak, nia bainhira nia idade 60, idade tama ona 60, tinan 60, nia hetan 60 dólar husi pensaun. No mós karik ne'e mínimu la to'o 60, orsida ita akumula hamutuk de'it. Entaun se nia hetan 38 ka 40 dólar, entaun nia ita aumenta fila fali ba 60 dólar. Bainhira nia hetan pensaun ne'e, ba 100 dólar nia bele hetan, nia bele por mês ita bele atribui ba nia. Ida-ne'e mak halo. I rejime tranzitóriu ne'ebé maka durante ne'e ita atende ne'ebé maka agora ativu hela hamutuk 2100. Ne'ebé mak durante ne'e ativu hela pensaun rejime tranzitóriu ne'e. Ne'e ho sira-nia kontribuisaun durante kontribuisaun mínimu durante ne'e ita halo. Ba traballadór sira ne'ebé mak kontribui ona tama ona ba idade reforma. Idade reforma ita iha artigu 11, iha dekretu-lei tranzitóriu ne'e mós sita katak nia kobrimentu ba atu akumula nia sá husi 2017 ne'e. Maibé abranje husi 2002 mai. Ne'e ita tama ona ba rejime jerál. Rejime jerál ne'e. Se ha'u funsionáriu ida, ho saláriu ne'ebé mak ha'u tama iha 2002, ho saláriu báziku 170 dólar, mak kada tinan ha'u aumenta tama, bele aumenta tan kargu ruma, i sira bele tama ona ba pensaun ida nia saláriu mínimu 250 dólar, ho ninia saláriu ikus liu ho 500 dólar. 2000 entre 2002 to'o 2023, tinan hira ne'e nia hetan promosaun oioin husi instituisaun refere atu bele hetan kargu xefe departamentu, DG, diretór, komisáriu, et cetera, ne'ebé maka hetan konfiansa husi superiór sira hetan kargu. Bainhira ninia rendimentu sira ne'ebé mak nia konfiansa ka nia aumenta saláriu, ui ba sosiál. Bainhira nia fila fali tun husi ninia kargu ruma katak lae, ha'u hakarak atu ba funsionáriu baibain. Funsionáriu baibain maka regulamentu administrasaun públika regula. Mas depois tanba nia sente katak ha'u idade 60 anos, 61 anu ona, ha'u bele bá rekere ha'u-nia pensaun took durante ha'u kontribui ba seguransa sosiál. Kuandu nia mai rekere, ita hetan katak, wainhira ita-boot, ita fó opsaun rua. Ita-boot kontinua nafatin ba seguransa, ita bá nu'udar funsionáriu públiku ho saláriu baze ne'ebé mak ita-boot hetan 540 dólar. Ou tanba ami halo kalkulasaun ona liuliu ba ita-boot nia reforma seguransa sosiál, fulan-fulan ita-boot bele hetan 750 dólar. Entaun nia hili, tanba ha'u idade to'o ona, ha'u bele reforma, para ha'u bele fulan-fulan ha'u bele hetan 750 dólar, to'o ha'u-nia idade remata. duké ha'u bá servisu fila fali. Tanba ne'e maka, esperiénsia ida-ne'e maka ita-nia ne'ebé mak ho idade, tanba ita-nia traballadór sira mós só falta informasaun sira ne'ebé maka relevante, liuliu ba iha seguransa sosiál. Bele mós asesu husi portál ne'ebé maka ami prepara tiha ona. I durante ne'e mós ita-nia ekipa sira la'o hela halo sosializasaun iha liña ministériu ne'ebé maka iha. Iha, tolu liubá mós iha Konsellu Ministru aprova ona ba dekretu-lei ida kona-ba obrigatóriu ba idade reforma 60 anos nian. Ne'ebé maka liga mós ba iha seguransa sosiál ne'ebé maka durante ne'e traballadór sira kontribui ba seguransa sosiál. Infelizmente, informasaun sira-ne'e ne'e, ami akumula hotu ona, i tinan ida-ne'e funsionáriu hira maka bele reforma, valór hira maka reforma, ami identifika hotu ona, bainhira dekretu-lei ne'e prezidente promulga ona, ita bele, sira ida-ida bele mai pensaun, ita bele atribui pensaun reforma ba ita-nia traballadór sira. Tinan ne'e sei tama ona idade reforma nian, ne'ebé mak ha'u husu fali. Sá kritériu ka prosesu oinsá maka benefisiáriu ida bele asesu ninia seguransa sosiál ne'e? Bainhira nia hakarak asesu ona, nia hakarak foti. Iha ida, ita bazeia ba sira-nia deklarasaun remunerasaun kada fulan. Ya, deklarasaun remunerasaun ne'e importante para kada instituisaun ida ka setór privadu ida, fulan-fulan tenke manda hela ba seguransa sosiál. Atu nune'e iha ami-nia baze de dadus, bele fulan-fulan bele upgrade hodi haree sira-nia rendimentu kada mês nian. Iha ida maka atribuisaun de númeru identidade seguransa sosiál. Atribuisaun de númeru identidade seguransa sosiál, ita bazeia ba deklarasaun remunerasaun. Bainhira sira fulan-fulan sira hato'o lista deklarasaun remunerasaun nian ba traballadór sira, ita atribui ona ho númeru de identidade seguransa sosiál. Kuandu traballadór ida reforma, lori de'it identidade seguransa sosiál ho ninia dokumentu sira ne'ebé mak durante ne'e nia naran relevante sira, ne'e bele rekere ninia pensaun para ita bele atribui ninia pensaun. Di'ak. Karik nafatin traballadór doméstiku karik presiza tempu. Aban-bainrua sira, wainhira sira rejista, i apresia tebes mós ho ohin temi katak portál. Maibé nafatin portál ne'e liga fali ho teknolojia. I ita-nia traballadór doméstiku hatene rasik sira iha limitasaun edukasaun, no mós atu asesu teknolojia. Dala ruma, wainhira ami fahe informasaun badak, hatutan fali husi rejime seguransa sosiál nian, nia kona-ba nia benefísiu ba oin. Ida-ne'e mós difisil ba sira atu komprende. Tanba ba sira katak sira kalkula katak osan simu sekian, hamenus tan, depois patraun la fó, mak ita kontribui ita mesak rasik, husi ita-nia osan rasik, entaun ha'u hela ho hira. Karik ba oin ba di'ak ida, dalan di'ak ida atu fó hanoin fali ba ita governu. I durante ne'e esforsu ne'ebé ke ami nu'udar organizasaun sosiedade sivíl hala'o mós, oinsá atu governu bele legaliza sira-nia profisaun de servisu liuhusi protesaun legál, no mós inklui sira mós iha seguransa sosiál. Karik ida-ne'e mak bele dudu sira atu sira mós bele tama nu'udar sai benefisiáriu ba rejime seguransa sosiál. Tanba ita haree katak rejime seguransa sosiál nia benefísiu di'ak tebes. Tanba ami mós kontribui, organizasaun ami-nian mós kontribui, wainhira nia hahú halo sosializa iha fin 2016, ami hahú kedan implementa iha 2017. Ne'e mós ho prosesu lubuk ida, hodi konvense ami-nia doadór sira katak ida-ne'e importante. Hanesan mós oinsá atu aplika saláriu mínimu ne'ebé ke hanesan ba traballadór iha setór non formál. Husi prosesu rua ne'e, karik bele fasilita mós sira I ita mós neineik atu fasilita katak ita bele apoiu ita-nia maluk feto sira ne'ebé ka tama iha grupu vulneravel tebes ba sira. Ita apoiu husi seguransa sosiál, wainhira sira tama hotu iha laran, i sira kontribui hotu iha laran, sira ba bele asesu ba setór oin liga liu ba saúde nian. Tanba ita hatene katak wainhira kuandu ita nu'udar feto tama iha prosesu maternidade, ida-ne'e mós dala ruma difikulta sira. Sira, se sira la iha kontribuisaun, entaun durante prosesu maternidade, entaun sira lakon sira-nia rendimentu durante fulan tolu, tama fali servisu mak foin sira hetan. Karik husi ida-ne'e mós sira bele iha asesu mós ba ida-ne'e. I sira bele komprende liután. Hanesan ohin prezidente temi katak karik nanti nia valór la hanesan, ida-ne'e ita bele esplika kle'an ba sira kona-ba kalkulasaun ka, hira mak nia sei simu, wainhira ke nia reforma. Di'ak, obrigadu dala ida tan. Iha buat balu ne'ebé maka hanesan kontribuinte hakarak reforsa tan. Bainhira ita to'o ona idade reforma, ita bele asesu ba seguransa sosiál. Agora, hanesan kontribuinte, durante ne'e ami mós iha empregadu balu ne'ebé maka moras derrepente. Moras derrepente. Por ezemplu, nia hanesan stroke. Stroke, mezmu seidauk tama idade reforma. Maibé, obrigatoriamente nia tenke deskansa. Mais ou menus, ida-ne'e hanesan mós difikuldade ida ne'ebé maka ami hasoru. Entaun, saida mak seguransa sosiál, seguransa, tékniku sira husi, ha'u hanoin presiza tan sosializasaun ba sira-ne'e hotu. Para hanesan kontribuinte sira, ou benefisiáriu sira bele komprende, mais komprende liu ba sira-ne'e. Reforma ninian. Mais ou menus be totál ema na'in hira mak tinan ida ne'e be tama ona ba idade reforma i oinsá sira-nia pagamentu ba iha be sistema seguransa sosiál, inklui mós hanesan ohin mensiona ba terseira idade ninian. Bem, ba seguransa sosiál disponibilidade tomak kualkér tempu, husi ajénsia, husi entidade sira hakarak atu konvida seguransa sosiál atu bele halo sosializasaun iha fatin ne'ebé. Ida fali kona-ba atribuisaun de pensaun. Atribuisaun de pensaun iha rejime kontributivu, iha pensaun tolu ka haat. Ida pensaun ba parentalidade, pensaun ba morte, pensaun ba sobrevivénsia, pensaun ba idade reforma, pensaun ba velhice, pensaun ba invalidez. Pensaun ba invalidez ne'e derrepente sira ne'ebé ha'u liga fali ba ida pergunta ohin. Derrepente sira servisu husi ba, mas derrepente nia hetan dezastre ruma. Ne'e ita bá tama ona ba rejime kontributivu ho pensaun invalidez. Invalidez. Ne'e liuhusi saida? Liuhusi sertifikasaun, verifikasaun de inkapasidade. Para ita bele tama ba iha pensaun invalidez. Durante ne'e mós ita halo koordenasaun ho Ministériu de Saúde para doutór sira ne'ebé maka doutór espesialista sira ne'ebé mak durante ne'e servisu hamutuk ho Diresaun Prestasoens INSS nian para atu bele regulariza sistema de verifikasaun inkapasidade ne'e, hodi pensaun sira ba kategoria. protesaun sosiais. Invalidez ka pensaun idozu sira-ne'e hotu. Pensaun velhice mós hanesan. Pensaun velhice ne'e ita haree ba rejime kontributivu ba idade sira ne'ebé mak reforma. Se idade reforma, ita halo atribuisaun ba pensaun velhice. Ba ne'e tama kategoria pensaun de velhice. Ba pensaun maternidade. Pensaun maternidade, bainhira valór ida ne'ebé maka nia isin-rua, depois nia lisensa husi nia instituisaun refere, husi seguransa sosiál, nia bele rekere pensaun maternidade seguransa sosiál, seguransa sosiál bele atribui hela pensaun ne'e ba fó ba sira. Maibé, nia saláriu anteriór, iha instituisaun ne'ebé refere durante fulan 3 nia lalika simu. Para nia bele hetan pensaun ida de'it husi seguransa sosiál. Tanba nia bele rekere ninia pensaun maternidade durante nia lisensa ho, sein vensimentu nia kantor, mas seguransa sosiál bele atribui kona-ba pensaun maternidade. Inklui pensaun ba paternidade hotu. Mas ida-ne'e, deskulpa, ida-ne'e full ka lae? Nia simu full ka lae durante be nia lisensa ba cuti partus nian? Nia, ita haree ba tama iha sistema de kontajen ba akumulasaun, para depois ita atribui kona-ba pensaun maternidade. Tanba ne'e lisensa husi nia instituisaun ne'e, para nia bele rekere ninia pensaun durante nia kontribui ne'e. Iha ita-nia regulamentu ne'ebé mak regulariza hodi ba tama iha sistema akumulasaun. Ba Agora, ba ita-nia idade reforma sira. Idade ba tama iha rejime não kontributivu sira, liuliu ba idozu sira. Idozu sira mós iha kategoria rua, ida ba velhice no invalidez. Ida ba velhice, idade ita-nia ferik-katuas sira ne'ebé maka ho kondisaun labele halo servisu, ho derrepente nia di'ak mas stroke ona, ne'e ita tama kategoria ba iha sistema de verifikasaun inkapasidade para ita bele atribui kona-ba pensaun idozu sira ba sira, pensaun sosiál ba sira. Inklui mós ba pensaun velhice. Tanba iha Dekretu-Lei númeru 53/2022, ne'ebé mak revoga ona ba númeru 8/2024, hodi regulariza kona-ba pensaun sosiál ba ita-nia idozu sira. Ita fó ona kategoria tolu. Ba tinan 60 to'o 69 dolar, 69 dolar, 80 ba leten ita fó 100 dolar. I kada mês. Kada mês. Kada mês. Pagamentu kada mês. Pagamentu kada mês. Iha dekretu-lei ne'e mós pagamentu ba kada mês. Anteriór ita halo pagamentu ba fulan 6 dala ida. Kada tinan. Ida tanba liga ba ita-nia rekursu sira, rekursus umanus. Ita-nia tékniku sira ne'ebé maka ita desloka ba abranje ba munisípiu hotu-hotu, inklui postu no suku sira hotu hodi fó atendimentu ba ita-nia ferik. Iha dekretu-lei ne'e, nia la fó biban ba INSS para atu selu rasik hodi encaisse ka hosi selu rasik ba iha ita-nia benefisiáriu sira. Maibé tenke liuhusi entidade responsavel ida. Tanba ne'e mak durante ne'e ita halo servisu hamutuk ho banku komersiál ka banku estatál ne'ebé mak durante ne'e nu'udar parseiru governu nian, hanesan BNCTL, ita halo servisu hamutuk ho BNCTL para atu bele fó atribuisaun halo pagamentu ba ita-nia ferik-katuas sira. I tanba ne'e maka iha tinan anteriór, iha kada tinan ita selu pagamentu fulan 6. Depois de polítika nonu governu oinsá atu haree vantajen para ita bele muda tiha kalendarizasaun para ba kada fulan tolu-tolu ita sira bele simu sira-nia pensaun. Bom, ita konsege haree regularizasaun ne'e, ita muda tiha kalendáriu ba benefisiáriu sira ne'ebé mak hetan pensaun sosiál, liuliu hetan ita ba pensaun idozu sira-nian, fulan tolu-tolu, ita atribui pensaun sosiál ba sira. Ba sira ne'ebé maka ho ATM. Ba sira ne'ebé ATM, fulan-fulan sira bele foti sira-nia osan. Tinan ida-ne'e, ita iha benefisiárius ne'ebé mak hetan pensaun sosiál, ka ita pensaun idozus nian, por volta 11 mil e tal maka hetan ona pensaun. 11 mil. 11 mil, 11 mil e tal. Maka hetan pensaun liuhusi banku eletróniku ATM. Ne'e fulan-fulan sira bele dada sira-nia osan. Iha benefisiáriu ne'ebé maka iha faze primeiru foin daudaun ita halo pagamentu. Husi 11, deskulpa, husi 11 mil ida-ne'e, ne'e ba iha pensaun lubuk ne'ebé ohin mensiona ne'e, ou ba pensaun idozus ninian? Ba pensaun idozus ninian. Idozus ninian. Ba pensaun idozus. 11 mil ne'e. Sin. Ba pensaun idozus nian, iha ita-nia atribuisaun ba pensaun idozus nian, benefisiáriu hamutuk 970, deskulpa, no, 97 mil, por volta 97 mil ne'ebé mak ita atribui pensaun sosiál ba sira. I husi 97 mil ne'e, 11 mil, 11 mil maka nia iha ATM para bele fulan-fulan bele osan, por volta 84 mil, maka ita halo pagamentu direta liuhusi banku para halo pagamentu direta iha nivel suku. Iha nivel suku. La'ós iha banku sukursál BNCTL ne'e, maibé husi banku maka fasilita halo pagamentu iha sentru suku. Ne'e cash? Cash, in cash. Ne'e rekursu umanu husi be INSS ninian? Husi banku maka halo pagamentu. Husi banku. Husi orsamentu ne'e, ne'e husi administrasaun sentrál ne'e, ne'ebé maka ita halo transferénsia ba banku i rekursu umanus sira husi banku nian maka hodi halo jestaun, ba halo pagamentu. Tuir kalendarizasaun ne'ebé mak husi INSS fó ba banku. Inklui dadus benefisiárius ne'ebé maka hotu-hotu husi INSS entrega ba banku para hodi halo pagamentu iha ba ita-nia benefisiáriu sira. Liga mós tanba ohin mós mensiona iha be pensaun lubuk ida tan, be ida maka kona-ba morte ninian ne'e. Ida-ne'e be situasaun oinsá maka? Kona-ba morte, ita fó kategoria rua. Ida ba morte, nia tanba, nia ezemplu, nia servisu tinan ida rua de'it. Ne'e ita seidauk bele atribui kona-ba pensaun ida ba seguransa nia kontribuisaun nian. Ne'ebé ita fó pensaun ida morte nian. Ita fó despeza fúnebre, despeza fúnebre ba sira. Por volta 3000, 3000 ida, ita atribui ba iha benefisiáriu sira ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba seguransa sosiál. Ida fali ba pensaun sobrevivénsia. Se nia durante ne'e kontribui tinan barak ona, tinan barak ona, maka derrepente nia mate, ita bele fó despeza de fúnebre, ita fó ba sira, inklui pensaun sobrevivénsia ne'e. Sobrevivénsia ne'e, ne'e sé mak atu bele hetan, ninia oan ou ninia feen. Ita atribui ba sira. Bainhira nia rekerek katak ha'u-nia la'en ne'e durante tinan barak kontribui ona, mais ou menus halo nu'usá ha'u bele hetan hela pensaun ida sobrevivénsia ne'e ka lae. Ne'e ita bele halo, depois ita liga ho ita-nia regulamentu sira, ita atribui pensaun. Bele pagamentu be kada fulan ka, ou fulan tolu, fulan? Nia hili, ita bele pagamentu dala ida ou nia bele, ita bele pagamentu fulan-fulan ba sira. Entre kontajen de tuir sistema ne'ebé mak ita atribui ba iha benefisiáriu sira. Husi parte sosiedade sivíl, hakarak aumenta esplikasaun prezidente SMS? Karik, se wainhira seguransa sosiál abranje ba be traballadór doméstika, benefísiu ida mak nia hetan ka ida maka ha'u anota katak bele hadi'a sira-nia situasaun ekonómiku. Tanba husi ita hatene katak sira vulneravel ho oin-oin, pelumenus sira bele iha ona oinsá atu bele salva sira-nia futuru rasik. Liuliu ba sira-nia oan, asesu ba edukasaun, asesu ba saúde mós ne'e iha. Depois ida tan maka ita atu ko'alia kona-ba aumenta ka hasa'e protesaun sosiál ba sira. Tanba husi ida-ne'e bele garante katak sira bele hetan tratamentu ne'ebé justu, inklui sira iha seguransa sosiál, i ita dudu mós oinsá atu governu bele kria protesaun legál. Agora daudaun ami hatene katak governu draft ona lei espesífiku ka rejime jurídiku ba traballu doméstika. Entaun ida-ne'e bele dudu oinsá ita atu formaliza ita-nia traballadór iha setór non formál neineik, i inklui mós karik ba futuru ita bele haree katak hametin kooperasaun internasionál. Se karik Timor-Leste bele inklui ona seguransa sosiál ba traballadór doméstika, no mós ita iha lei espesífiku ba traballadór doméstika. Entaun ita bele sai hanesan padraun ida, ezemplu di'ak ida husi nasaun Ázia, ne'ebé ke bele proteje ita-nia traballadór iha setór non formál. Ita formaliza ona ita-nia traballadór doméstiku sira. Karik ida-ne'e mak ha'u sente. Husi parte kontribuidór atu aumenta liafuan ba. Empreza Timor Post, ami iha traballadór doméstika i ao mesmo tempo traballadór internasionál. Ou la'ós ema timoroan. Mais ou menus iha diskusaun ida-ne'e mós, ha'u hanoin ne'e hanesan difikuldade boot ida mós ba ami-nia empreza. Ami-nia kontribuinte rasik rekere buat sira-ne'e, nia prosesu hanesan ne'ebé. Ha'u hanoin buat sira seguransa sosiál ne'e bele benefisia de'it ba ita timoroan ka ou bele mós ema estranjeiru. Prezidente bele responde. Kona-ba kontribuisaun ba seguransa sosiál, ia bele abranje ba estranjeiru no ba sidadaun Timor-Leste rasik. Entaun ninia bele, bele liuhusi nia rejime kontributivu ne'e, bele liuhusi adezaun ida fakultativa, liuliu ba sira ne'ebé maka husi entidade, husi pesoál ne'e, traballadór ida ne'ebé maka nia bele selu liuhusi adezaun fakultativa, i no mós bele liuhusi empreza. Depois maka ita bele fó kategorizasaun, fó kategorizasaun husi sistema kontribuisaun ne'e. Oinsá nia bele kontribui ho nivel ida ne'ebé. Agora, nune'e, entaun, ba traballadór sira ne'ebé ne'e, ita abranje ba traballadór hotu-hotu. Ba traballadór. Ita liga kona-ba oinsá ita bele halo koordenasaun, sin. Iha 2022, Parlamentu Nasionál aprova ona kona-ba rezolusaun ba konvensaun multilaterál nian. Iha 2023, Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun asina ona akordu konvensaun seguransa sosiál entre nasaun Timor-Leste ho Portugal. Para atu bele regulariza traballadór hotu-hotu, ba timoroan hotu-hotu ne'ebé maka nia servisu iha Portugal, no mós ba ita-nia traballadór sira ne'ebé mak uza vistu traballadores, uza pasaporte Portugal nian. I obrigatóriu ba sira para sira bele kontribui ba seguransa sosiál. Mas durante ne'e sira kontribui ona ka lae? I prosesu ne'e ita hahú komesa husi 2020, ita foin asina akordu konvensaun iha 2023. I prosesu téknika ita hahú iha foin daudauk iha Marsu, iha fulan Abríl ita hahú, ita distribui ona kona-ba formuláriu sira, i oinsá ita-nia traballadór bele rekere ona kona-ba seguransa sosiál, no kontribui ba seguransa sosiál. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo hela. Oke. Señór Prezidente, ha'u nafatin ho be Señór Prezidente tanba iha mós preokupasaun balun husi benefisiáriu husi be sistema seguransa sosiál ninian, sira balun hakarak retira fila fali sira ninia be seguransa, kontribuisaun ba seguransa sosiál ninian, ho polémika ida hanesan ohin be ita esplika katak, bainhira kuandu sira tama ida-ne'e reforma, sira tenke hili opsaun rua ne'e ne'e. Hakarak simu ida terseira idade ninian ka hakarak simu ida seguransa sosiál. Maibé tanba ho volume osan ne'ebé ki'ik liu, entaun hakarak ka lakohi tenke hili duni ida terseira idade ninian ne'e ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e oinsá, bele ka lae, ema ne'ebé kontribui tiha ona, nia bele be retira. Kona-ba to'o agora, ema ita seidauk bele hetan keixa ka simu ida ema retira sira-nia seguransa sosiál. Até agora seidauk. Maibé karik. Karik mós sei la akontese tanba sira-nia kontribuisaun sei la lakon. Sira-nia kontribuisaun, durante ne'e kontribui sei la lakon. Oke. Bainhira ita atu fó pensaun ba sira, ohin ha'u esplika. Kuandu nia idade reforma, nia bele, nia hetan orsamentu idade reforma nian ne'ebé maka atribui husi orsamentu administrasaun sentrál, ho 60 dólar. Ezemplu, 60 dólar. Kuandu ita identifika katak funsionáriu ne'e kontribui, pesoál ne'e kontribui durante ne'e seguransa sosiál, ita halo akumulasaun ida ho pensaun mínimu atu bele simu. Tanba ne'e mak nia orsamentu sei la lakon. Nia sei hetan fila fali nia osan bainhira kontribui. I nia la hili entre ida lai. Ita sei junta hamutuk. Ne'e mak durante ne'e. Agora, ita fó de'it espesífika liu ba pensaun sosiál. Ne'e só ba sira ne'ebé maka ho rendimentu ki'ik, ou rendimentu ki'ik ho sira-nia kondisoens ne'ebé maka la permite, no ba ho idade avansa. Ne'ebé mak ho idade 60 ba leten. Ida-ne'e mak durante ne'e ita atribui hela pensaun sosiál. Só úniku pensaun ba idozus ne'e de'it. Sei la akumula tan ho pensaun sira seluk. Mas ba traballadór sira ne'ebé mak kontribui ba seguransa sosiál, mak nia kuandu nia kontribui de'it tinan 7, tinan 8, ho nia rendimentu saláriu mínimu. Maka bainhira nia idade reforma ka ita konta maka la to'o iha. Akumula fila saláriu pensaun. Durante seguransa sosiál. Iha dekretu-lei ida kona-ba atribuisaun ba dekretu-lei ida númeru 8/2024. Ne'ebé mak revoga husi dekretu-lei númeru 53/2022. Iha artigu 11, nia hatete, iha artigu 9, nia hatete katak não akumulativu ba pensaun sosiál, não akumulativu ba benefisiáriu ne'ebé maka hetan pensaun sosiál bainhira nia kontribui hela ba seguransa sosiál. Ha'u tama ona idade reforma, mas ha'u servisu nafatin iha instituisaun ida, ha'u sei la hetan direitu ne'ebé mak pensaun idozus nian. Tanba ha'u labele, ha'u-nia saláriu ne'e sei ativu hela iha instituisaun seluk. Ha'u labele hetan pensaun ne'e. Tanba ne'e mak ita suspende ida, maka husi pensaun ne'e, nia nafatin, nu'udar traballadór nia nafatin hetan rendimentu instituisaun ne'ebé mak nia servisu. Bainhira nia sesa ka nia remata, mak ita foin ativa fila fali nia pensaun. Ne'e mak durante ne'e ita. Entaun informasaun ne'ebé espalla liur ne'e, ne'ebé halo ta'uk de'it, maibé ne'e realidade sala. La hanesan ne'e. Realidade la hanesan ne'e. Ya. Oke. Mais ou menus totál orsamentu ne'ebé agora daudaun iha seguransa sosiál ne'e hira? Ita iha kapitalizasaun Fundu Rezerva Seguransa Sosiál tinan 2024. Ne'e ita liga ona ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Ne'ebé mak durante ita-nia kontribui. Ita-nia relatóriu 2023, agora publikamente mós Ministériu kada anualmente sei Ministériu Finansas fó sai, inklui ita-nia portál transparénsia mós iha. Entaun, kapitál ida agora ita iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Iha tinan ida-ne'e, ita-nia kapitál hamutuk 254 milhões, ne'ebé maka iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Ida-ne'e maka durante ne'e ita. Dadus ne'e, dadus tinan kotuk ne'e, ou sura ho até Sura ho tinan 2024 nian. Oke. Ita-nia esperansa fó be ba maluk kontribuinte sira ne'ebé durante ne'e be fó kontribuisaun ba seguransa sosiál ninian. Oinsá mak sira nafatin mantein, hodi nafatin kontribui ba seguransa sosiál, tanba hanesan ó mensiona katak ne'e ninia benefisiáriu, ninia benefísiu ne'e, ne'e ba iha benefisiáriu ne'e rasik bainhira sira tama ona iha idade reforma ninian. Esperansa ida ba ita-nia maluk, ita-nia entidade, ita-nia traballadór sira ne'ebé mak durante ne'e halo haknaar an ba iha setór públiku no setór privadu sira. Atu kontribui nafatin ba iha seguransa sosiál hodi garante ita-nia moris ba aban-bainrua. La'ós ba pesoál ne'ebé mak ha'u kontribui, maibé kontribui mós atu husi parte seguransa sosiál mós ajuda mós husi ha'u-nia família sira. ha'u-nia feen, ha'u-nia oan, no ha'u-nia família sira ne'ebé mak durante ne'e hamutuk ho ha'u. Se ha'u traballadór ida, ha'u mesak de'it, ha'u iha inan-aman. Entaun benefísiu ne'e la'ós ha'u mesak ida traballadór ne'e mak hetan, maibé ba ha'u-nia família sira mós sei hetan hotu. Ida-ne'e maka husu nafatin ba entidade, sosiedade, ita-nia maluk entidade hotu-hotu, atu bele kontribui nafatin ba iha seguransa sosiál. Liuliu ba ita-nia traballadór sira iha setór privadu. Dala ida tan ita-nia setór privadu sira presiza obrigatóriu atu kontribui ba iha seguransa sosiál. Tanba bainhira kompañia ida nia rekruta traballadór ida, depois nia la kontribui ba seguransa sosiál, aban-bainrua ita sei iha problema hasoru entre traballadór ho kompañia ne'e. Tanba ne'e maka dala ida tan obrigasaun para setór privadu tenke kontribui ba seguransa sosiál para atu bele garante ita-nia traballadór sira-nia futuru ba aban-bainrua. Sin, esperansa boot ida ne'ebé ke ami nu'udar sosiedade sivíl husu katak nafatin ami toka ba ita hotu, liuliu ba entidade husi governu, empregadór no mós traballadór, atu oinsá ita tuur hamutuk ita haree ba asuntu seguransa sosiál nia benefísiu saida ba futuru, no oinsá katak ita-nia maluk vulneravel sira, ka sira iha setór informál sira bele asesu mós seguransa sosiál ho benefísiu ne'ebé ke hanesan ho traballadór setór formál. Katak liuhusi seguransa sosiál sira bele iha, sente katak iha nia situasaun ekonómika bele hadi'a, i sira-nia direitu bele proteje, i sira-nia servisu bele ita kategoria ba servisu dignu, traballu dignu. Hanesan mós ne'ebé ke ita-nia governu agora dudu hela, obriga hela katak ita atu kombate moris-kiak, liuliu bele haree husi buat ida hadi'a oan ki'ikoan ida-ne'e, inklui ita-nia maluk sira traballadór informál sira iha seguransa sosiál ne'e maka dalan di'ak ida atu oinsá ita bele proteje sira i sura sira mós iha laran hotu. Benefisiáriu, ao mesmo tempo kontribuinte. Ha'u hanoin nafatin fó atensaun, fó hanoin ba entidades hotu-hotu, liuliu mezmu setór privadu i setór públiku, kontinua kontribui tanba seguransa sosiál ne'e buat di'ak ida, ita bele dehan ita-nia futuru ne'e klaru hela, liuliu vida ekonómiku. Tanba ne'e, maibé iha mós, iha sujestaun balun ne'ebé mak hanesan kontribuinte hakarak hato'o mós ba seguransa tékniku sira, seguransa sosiál, atu kontinua halo sosializasaun ba empreza hotu-hotu, liuliu setór privadu sira, ba instituisaun sira seluk, atu buat sira-ne'e, buat sira konfuzaun sira ne'ebé mak ohin iha ne'e, bele klaru ba ami kontribuinte sira. Ya. Obrigadu. Di'ak, obrigada marka ona prezensa iha estúdiu nian Televizaun Timor Post, hodi partilla informasaun ba ita-nia públiku, audiénsia, i espesiál ba benefisiáriu husi seguransa sosiál ne'e rasik. Obrigada. Obrigadu. Obrigadu. Obrigada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Governu Rona ho asuntu seguransa sosiál. Hanesan ita-boot sira akompaña tiha ona katak dala barak ita rona informasaun husi liur ne'ebá katak seguransa, ita kontribui seguransa sosiál ne'e, sei la fó benefísiu ba ita. Ho polémika ida mosu tan katak bainhira kuandu tama iha idade reforma, ita la'ós simu fali ita-nia be direitu ba seguransa sosiál, maibé ita simu fali pensaun seluk. Ida-ne'e la loos, tanba loloos maka katak kontribui ba seguransa sosiál ida-ne'e bele garantia ita-nia sustentabilidade moris, bainhira ita tama iha idade reforma. I karik ita-nia saláriu ne'ebé, osan ne'ebé ita kontribui ida-ne'e menus depois de ita reforma, i sei iha tan pensaun seluk ne'ebé sei governu sei akumula, hodi bele halo pagamentu bainhira ita tama ona iha idade reforma. Tanba ne'e, nafatin kontribui ba seguransa sosiál. Di'ak, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o obrigadu wa'in.